Bhante, asole amar ekhono iya, hi hoide, gorba nei de. Bhante, ei sotollai Bhante loiyo dega guribar loi ekkena monoskamona age Bhante. Ekkena talabu huli di dibar lai Bhante. Ashirbad guri di aro ittun. Hone hi somosya, ha hi dukko hosto. O, Bhante, aro ekkan sauriyano hi hoide ashirbad gurijo Bhante. O. 19 tarik viva age mastoriyan. Accha. Je hi hoide ashirbad gurijo Bhante, je hono ekkan oi para. Accha, accha. Tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Okāsa vandāmi bhante, saṅgho, taraitanaṃ kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu me bhante, saṅgho. Saṃsārabaddha dukkhato mocetvā nibbānaṃ sacchikaraṇatthāya okāsa mayaṃ bhante tisaraṇena pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāma, āṇākkhaṃ katvā sīlaṃ detha no. Vadāmi taṃ vadetha. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Sādhu, sādhu, sādhu. Imaṃ tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ sādhukaṃ surakkhitaṃ katvā appamādena sampādetha. Poille Buddho murtidan. Mayaṃ bhante saṅgho imaṃ buddhabimbaṃ sabbehi devamanussehi pūjanatthāya dānaṃ demica patiṭṭhāpemi. Idaṃ me puññaṃ anāgate bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya saṃvattatu nibbānassa paccayo hotūti. Hono songhodan. Mayaṃ bhante saṅgho imaṃ bhikkhaṃ saparikkhāraṃ anuttaraṃ bhikkhusaṅghassa dānaṃ dema, pūjema, pūjema, pūjemāti. Osto poriskar dan. Mayaṃ bhante saṅgho imaṃ aṭṭhaparikkhāraṃ bhikkhusaṅghassa dānaṃ dema, pūjema. Idaṃ me aṭṭhaparikkhāra dānena anāgate ehi bhikkhu bhāvāya paccayo hotūti. Idaṃ me ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Iminā puññakammena mā me bālasamāgamo, sataṃ samāgamo hotu yāva nibbānapattiyā. Idaṃ me dānaṃ, idaṃ me sīlaṃ, idaṃ me puññaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu, nibbānassa paccayo hotu. Iminā puññakammena sabbe sattā sukhitā hontu, sabba dukkhā, sabba bhaya, sabba rogā, sabba antarāyā pamuccantu, nibbānassa paccayo hotu ti. Hoda hobar age Buddhor ononto gun, tar subyakkhyato nairbanic sodhormor ononto gun, ar trikalar bhikkhu songhor ononto gunore gobir sroddha nibedon gurinei bondona gorong. Ar ei somoyot je Buddho dhormoan ei sadhonar bole gyan lab gurinei, jiddur upolobdhi janinei, nijei sugi oye ebong amare bekkunore sugor hoda hoi jiye, dugottun mukto obar sikke di jiye, sei pujjo Bonobhantereyo tar dangor tyago gunanore soron gurinei bondona janangor. Iyot tor punyo hotta bhikkhu songhor probojja jibonor suk unnoti sribriddhi kamona guri dinei ebong tomar bekkunor ei ihokal, iho jibonor jabotiyo suk shanti orjon oi, abot bibot ontorai puribut oi ebong ei punyo loi ontime nirban shanti lab ok, enya moitri ashirbad guri dinei dhormo hoda hobar jangor. Sadhu, sadhu. Swami stri, jemon, sonman, shraddha, bhagyo, ei somosto eniye. Ei ebabe swami stri dhormo sedokke onek kichu age. Jemon, hoyto tumi sunno, ei debo debi, debo jokkini, jokkini debo, sedokke jokko jokkini, swami stri neng mok, se hoda de. Te ei somosto ini iya bujinei, gyan gurinei, iya upolobdhi gurinei, te nijore thik gorana, guri parana ai. Nijore emon iya obosthat ani parana, rage parana, te parana, je obosthat thele mele sugor oi, shantir oi, mane song pore mili ai. Te omil ole do osanti, dukko kosto. Joto omilottun, jemon somajot ei je osanti, maramari, ini hitte otte? Omilottun oni. Mil odo, ini no odo. Ei, ini omilotto odhormo. Te mil ole mane siyan ole dhormo oi. De? Tebe mil hondo kiya? Te tuiyo sur goror, muiyo sur gorongor. Se mil hintu noi. De? Tuiyo diet goror, muiyo diet gorong. Se kiya mil ole siyan o noi. Mane tui deng, muiyo deng, ekkui. Se kiya mil noi. Te mil hundi ona, oi gomedi, harabedi noi. Gomedi mil ona. Te amare pujjo Bonobhante hodo, hoide, ei je bhikkhu songho milana biji ai. Ba, iya, bana rong haborandoi, phul muriyandoi milile, siyan hono milon noi. Siyan hono songna pujjo noi. Te Buddho jeibabe, hi hoi, hoda hobar hoye, jebabe chinta guribar hoye, jebabe ham guribar hoye, acharon, sebabe jodi ami guri bekkune ei mililok. Ar hi hoi, tole mili, umukko mili, sumukko mili hua no pore ar. Iyen olode niti loi milana, dhormo loi, je? Ei siyen olode prokrito milana. Toi ekguai sil rokka gore, ekguai sil rokka no gore, siyen do milibar sombhob noi, milana. Ekko jai hi hoide uttor mukkiya, ar ekko jai pub mukkiya, sikke milana sombhob noi. Te bekkun uttor mukkiya ja oye ole, ei mile. Bekkun pub mukkiya ja oye ole, ei mile. Ei joto omil huttun oi, ei dhormo ani loi. De, jemon Buddho dhormo. Christian dhormo, Islam dhormo, ei joto iya omil oye. Noi na? Dhormo ani manjore joto, hi hoi, bhag bhag gocche de. Te jemon Buddho dhormo do hino jan mohajan. Ei bhag bhag oi. Ei sidikke ai. Te prottek dhormo sidikke bhag age. De, iyeni olode bhag gorede. Te hon dhormoi egottor ragai? Ekmatro sotto dhormoi. Je dhormo, hi hoi, hingsa nei. Ei je lobh nei, ei mithya dristi nei, ei se dhormo egottor ragai dide. Bekkun soman. Te hitte Buddho somoyot je hajar hajar lokkho lokkho orohot oyon. Ei sigun bekkun ek mil, ek mane soman, soman. Te jiun margo phol lab guri non, orohot oi no paron, ei sigun joto binno binno ei mot. Itte nana jonor nana mot, nana jonor nana ruchi puron guri no pare. Te trishna nei, harottun hi hoide ogyan nei, ei bekkun ekkoi. Ei siyen olode jatte milon ona, egottor ona, ekjoda ona, de? Ei. Te ei je ogyan doi mitte loi egottor oleyo mileleyo bibhinno somosya utponno oi, biraj gore. Ei dukko hini osanti. Ei. Te ei se anya, tumiyo songsarot ei sikke gurinei, jemon suri bo somosya oi, ujje oi. De, te maijiye hoito babe budiye hom oi pare. Hoito sidikke oi, dega jai ai de. Te bises gurinei suri boi be somosya utponno oi de. Te maijiye do oyo oi, oi ni? Hiju hiju ai. Te suri boi prai iya oi no paron, ekmot oi no paron ai, sidikke dega jai. Te hitte, oi binno mot, binno ruchi, tomar iya binno ei chetona, ei sini ai. Te oi gyan ole dhormo janile bujile je sroddha, ei somosto ini thele mele ei siyune mili paron, mile jai de ai. Ekka milon doi suk oi, santi oi. Te omilottun joto dukko osanti, ei hucche herengal de. Ei sini dur obatte oi, ei dhormo lagede. Sigana hoite, bujana hoite, palana, acharon gorana. Te sini je nijotte, onno jonotte noi. Te grihi manjor, songsari manjoro ei dhormo palanan, acharon gorana, ini je nijor mongolotte, sugotte, hono onno jonotte noi de. Ei ai. Te hitte joto manuj dharmik on, punyoban oi paron, gyani oi paron, sommok dristi porayon oi paron, toto iye poribarot suk santi, adam somajot suk santi, ebong dejot suk santi, edikke gurinei goda biswo sugi oi pare. Te biswor osanti, dukko, ei juddho, bigroho, hingse hingsi hitte, ini bek odhormor karone. Te oi odhormore dhormo hodon, dhormore odhormo hodon, ei sitte ini haron. Te bekkune jodi Buddho nitiyan, adorsho ini bichchas gottak, sroddha gottak, mani solide, ei maramari hanahani no olun. Te tara hodonde bekkune jodi ama dhormoan mani dak, pale dak, hanahani no olun. Kintu dega jatte tara paleleyo je hucche herengal maramari solai. Asole Buddho iyunor, Buddho dhormo obolombi unor, te bak bak theleyo, eta se ki hono iye hoti gora oinei. Te no thebo hi, ohongkar age, mitte dristi age, Buddho oleyo ai. Buddho no hono bekkun sommok dristi noi, ebong margo phol noi. Kaje thebo sini hiju hiju, ei sedokke de ai. Tobuo ei je moitri, doya, koruna, mudita, ei Brahma Vihar hoi indire. Ei gunodhormo ani sigile, chorcha gorle, bebohar gorle, onek suk santi biraj gore. Ei onek suger odhikari oi pare. Te sebabe tumiyo chesta goriba de aje. Niccha onek punyo gorile, ei punyo tomar kalagoto geti uniyo bak paduk lab gottok, sugi odok. Ar jara baji agon, je tomar attiyo sojon, tarayo tomar punyo darai sugi odok, suge thadok, tumiyo suge thao. Ayu borno suk bol progga lab ok, ei dhormo loi ihokal suk ok, porokal suk ok, hono ek jonomot ogyan mukto trishna hoi gurinei nirban santi lab ok, senne hetu oi tokkune thum guri dilung.